tinak si ti thinheng buai ti si tu. Siangpahrang run buai kha cun an ram cu an hnin duhdauh kan ti. Profet Elisa hnenah thleng i, "Siangpahrang bawipa kha sim uh. Zianghman thinhar hlah seh. Ka Pathian in ti thei lo dah a nei lo. Pathian in a ti ding si," a ti. Pathian min sunglawi seh. Cu ngaingai in cu, Jordan tiva ah a hnin ta ri dang si ko cu maw? Khati vekin leilung tlun lam cun ziang a sa siak lam lam in fial ti siangpahrang pi buai. Sinain Pathian cu Joshua in ni cawl seh a ti tikah Pathian a lungawi vancungmi hnenah kha ka salpa khi zo, Job vek kha van ti. Ka sal, ka mifel Job khi zo a ti cu maw vancungmi pawl kha. Joshua tla kha ka mifel a ti. Cucu Baibal ah um lo maw? Joel Osteen ih ca kha siarmi si. A uar tuknak kha si. Lang thei ding. Ni a cawl ih Joshua in ral pawl cu ṭhuat ṭheh. Cutikah nehnak an co. Joshua mi pakhat ih zumnak maksak a neih ruangah amah rundam a si. A thi zik tiang ziang a ti. Kei le ka innsang cun Bawipa lawng kan rian ding a ti. A innsang an dam. Noah ih felnak ruangah Noah le a innsungsang an dam. Bawipa ih rundamnak hi personal, individual a si nain cumi lawng a duh lo. Family ah a kauhter ih, church ah a kauhter ih, community, nationality sin, the whole world. Jesuh Khrih tipil ding a rat tikah Johan tipil don ziang a ti. Zohhnik uh, leilung ih sualnak a fehpitu Pathian Tuufano a ti. Jesuh ih tumtahmi cu leilungpi hi si. Nang le kei cu keimah, ka sungkhat, ka hrin, ka hnam, ka miphun, kan bi tuk. Curuangah kum zabi ka duh nawn lo, kum zabu ka ti. Kha kha an duh lo, sapai an duh lo kha le an hmang ving aw thotho. Veikhat cu an duh lo ding, an duh leh ding. Kha bi timi ka duh lo. A fiak, ruahnak fiak, doctrine fiak, kanmah ih doctrine lawng ṭha bik, kanmah lawng vancung ram kan kai ding. A caan caan cu Larkin ih cangan ka zoh ih, thuphuan sung ta kha hnam 12 lakah cutin cutin timi kha computer cu an ṭuat ih khan ziang um ti cu vancung ram khan ziang um ti an ṭuat cu. Aya, Mirang pawl scientist thiam pawl ih mifim ruah hlah aw, an at dan ih a khu ih khu. Pathian zum lo ceng bet cu an aa zet sa maw? Bible hi anmah lawng an ṭuat cu. Sinain Christian scientist pawl cun zianghman um lo pi ah, leilungpi tlolak pi ah Pathian a tauh timi kha an hmu fiang cu. Ni in leilung a hel tiin an rak ruatmi kha leilung in ni a hel ti lai hi an run hmu fiang cu. Himi Joshua san lai ih ni a cawl timi tla hi leilung tlunpi kum siar dan ah ziangtin a si timi hi atu an zoi ih scientist pawl an thluak rak zet cu, ziangtin si ngai an ti, hi ni a rak cawl ngaingai ti kha an prove thei lo. A tak si, thuanthu si lo. Mirang ṭong in myth a si lo. Mi hrekkhat in Genesis lak hi myth an ti. Curuangah methodology timi hi theology ah nasa takin kan zir. A ngaingai si lo, myth. Myth ti cu dictionary, support thuanthu an ti. Tenglam thuanthu vek men si lo, Genesis kha. An at lamah. Curuangah leilung tlun fimnak, thiamnak timi hi Pathian ih thuthuk a purban thei lo. Joel Osteen ih a timi cu Joshua in Pathian a rinsan ih Bawipa nang lo cun a ti ih a rinsan ih ni a colhter tikah Bawipa kha Joshua tlunah a lung a awi ih a ralkap bur parah a lung awi ih Israel miphun parah a lung awi ih an miphunpi in himnak an ngah a ti. Pathian lungawitertu kan sinak dingah a maksakmi zumnak, believe ti lawng si loin trust, rinsannak, faith, uncommon faith, great faith kan neih a ṭul timi kha sawm awk thei sun sehla Pathian in thu thlawsuahnak pek sal hram seh. Amen.